ဟောဘီကြားပြီလေအကျန်ကြားရင်စားလိုက်ကြအောင်ဘုန်းကြီးခုနပြောလိုက်တဲ့ဖန်ဆင်းစွန့်မှာဘုန်းကြီးသုံးလနေတာမေးဘူးတဲ့မေးဘူးတော့မြေပဲတွေပေးတာဆိုတော့ရွှေဖေးတောင်းတယ်ဘုန်းကြီးအနေငယ်ကြားမှာရွှေဖေးမပါဘူးဆိုရင်အလကားဆိုဘယ်သူမှမတင်ခြင်းဘူးတဲ့ အလကားထင်တာပေါ့အလကားနဲ့အလကားထင်တော့အဲ့ဒါနဲ့ဘုန်းကြီးကရွှေဖေးတောင်းတယ်ခုမမပြန်ဆိုရင်လည်းဘုန်းကြီးကရွှေဖေးတောင်းရမှာပဲအဲ့ဘေးနိုင်ကြမလားမသိဘူးနောက်နေ့ကြမလာတော့ဘူးအဲ့ဘုန်းကြီးလိုချင်တဲ့ရွှေဖေးဆိုတာကအဓိပတိတရား၄ပါးကိုလိုချင်တယ်အဓိပတိတရား၄ပါးဘုန်းကြီးတို့ အပြီးတော့မှာနေမိသားဆိုရင်သိတယ်ဆန္ဒဝီရိယစိတ္တဝိမာန်တာအဲ့ဒီရွှေဖေးကိုလိုချင်တာပါဒါကြောင့်ရွှေဖေးမဟုတ်ဘူးပြီးတော့ဆန္ဒပြင်းပြပြနဲ့ဖျားစာကိုသင်ဖို့ဘောရင်တို့ဒါ၄သိန်းချေကဘာတဲ့သိန်းတောင်းမှကြုံညမကြုံရတဲ့ဖျားစာမျိုးအမှန်တန်ကံကောင်းလုံးလို့၄သိန်းချေကဘာတဲ့သိန်းအနည်းဆုံးပါရမီဖြည့်မှမြတ်စွာဘုရားအပွင့်တော်မူတယ် ဒီနေရာတွေဟောပြရင်တော့ဘုန်းကြီးတို့တို့ရေကကံမကောင်းလို့ဆိုရင်လူဘဝမရပဲနဲ့တကယ်လို့လူဘဝရတောင်မှာအခုလိုဘုရားသာသနာနဲ့ကြုံနိုင်ဖို့အမှန်တန်ခဲရင်ပါပဲ။ကြောင့်လို့အဲ့လိုခဲရင်မှန်တန်ဖို့စီမံကိုသိပြီးတော့တကယ်တတ်ချင်တဲ့ဆန္ဒအဲ့ဒီဟာကိုပြင်းပြဖို့ဘုန်းကြီးတောင်းဆိုပါတယ်အဲ့ဒီရွှေဖေးဆန္ဒပြင်းပြဖို့ ပရမတ္တသိအောင်ကြိုးစားမယ်ကြိုးစားပြီးတော့အဲ့ဒီတတ်တဲ့တရားတွေကိုကျင့်ကြံကြမယ်ပြီးတော့ပရမတ္တမယ်ကျင့်မယ်ကျင့်ပြီးတော့ဘုန်းကြီးတို့မမေ့မပြောင်းအောင်ထိမ့်မယ်ဒီတရားတွေကိုမမေ့မပြောင်းအောင်ထိမ့်ထားမယ်တခါအဲ့ဒီကနေသင့်တဲ့ပြီးတော့သူများကိုသင့်ဖြန့်ဝေမယ်ပြီးတော့ဘုန်းကြီးလိုချင်တဲ့ဆန္ဒကအဲ့ဒီ၄ခု၄စင့်လိုချင်တယ်ပရမတ္တကို ဆန္ဒပြင်းပြမယ်ကျင့်ဖို့ဆန္ဒပြင်းပြမယ်ထိမ့်သိမ့်ဖို့ဆန္ဒပြင်းပြမယ်သူများကိုတဆင့်ဖြန့်ဝေပေးဖို့ဆန္ဒပြင်းပြမယ်ဆိုတဲ့အဲ့ဒီဆန္ဒ၄ချက်ပရမဆုံးဆန္ဒအတိပတိဘုန်းကြီးလိုချင်ပါတယ်အဲ့ဒီဆန္ဒရှိတဲ့အလိုက်နောက်ဝီရိယကြိုးစားပြီးတော့သင်တဲ့စိတ်ကြိုးစားပြီးတော့နောက်မတွန့် ကြာမှာနားမလဲဘူးဆိုပြီးတော့နောက်တွန့်သွားတာမျိုးမဖြစ်စေချင်ပါဘူး။ဘာလို့လဲဆိုတော့ပထမစကစားမှာဘုန်းကြီးတို့နားလဲကြမှာလဲလိမ့်မယ်။ဒီပစ္စည်းတွေကတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်နွယ်သွားပြီးတော့နောက်နေ့နောက်နေ့တွေကြတော့နားလဲသွားလိမ့်မယ်။တကယ်လို့နောက်နေ့နားမလဲတော့ဆိုရင်တော့နောက်ဆုံးရက်ကြတော့နားလဲလိမ့်မယ်။ဘုန်းကြီးကနောက်ဆုံးရက်ကြမှာတော့ချက်ကိုပေးမှာ။ ဒါအဲ့ဒါဆိုရင်လည်းဗျာနောက်ဆုံးချက်မှာလာတော့မယ်လို့မလုပ်ပါနဲ့အဲကြောင့်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်နွယ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်တဖြည်းဖြည်းနဲ့နားလည်သွားပါလိမ့်မယ်ပထမနားမလဲလို့ဆိုပြီးတော့စိတ်မလျှော့ပါနဲ့ဝိရိယမလျှော့ပါနဲ့တနည်းအားဖြင့်ဘုန်းကြီးတို့ပြောရလို့ရှိရင်တော့တေယုတ်ဘုန်းကြီးတေယုတ်ဆရာတော်ကြီးတော်ဘာဟောတဲ့တရားဘုန်းကြီးအမှတ်ထားတယ်ရှင်းရှင်းရှားရင်း ဘုရောခေတုံကကြမ်းတကြမ်းကို၅နှစ်သင်နေတယ်ဒီခေတ်နဲ့သူကမတူဘူးဆိုတဲ့အကြောင်းဒီနှစ်သူတို့သူဒီခေတ်ရဲ့သူတို့ရဲ့တေယုတ်ဘုန်းကြီးလေးတွေသင်တာအကျမ်းဆုံးအောင်ဆိုပြီးတော့ကျမ်းနေအများကြီးသင်တယ်အများကြီးသင်တဲ့အခါတကြမ်းမှမမိဘူးတကြမ်းမှကောင်းနားမလဲဘူးတကြမ်းမှမထုံးဘူးပေါ့ပြီးတော့တကြမ်းထုံးလိုက်လို့ရှိရင်၅နှစ်သူကသင်လိုက်တယ်လဲလဲမလဲလဲသူကသူဖတ်နေတော့ 9 လောက်ကြာတဲ့အခါမှာဖော်တဲ့ရှင်ကိုယ်ဆွဲဆင်းရဲ့ရှင်အဲဖရာရဲ့စိတ်နဲ့သူတို့ရဲ့စိတ်နဲ့ရှမ်းရှင်သွားတဲ့အခါကျတော့အလိုလိုနားလဲသွားတယ်အဲ့ဒီတကြမ်းထုံးသွားပြီဆိုအကုန်လုံးထုံးသွားပြီတော့အဲ့လိုပြောသွားတယ်ဒါကြောင့်ဘုန်းကြီးတို့အနည်းဆုံး9နှစ်လောက်သင်ဖို့ဝိရိယမလျှော့ပါနဲ့ဘုန်းကြီးသင်လာတာကတော့၄နှစ်သင်ယူရတယ်ဒီအကျမ်းဟိုတဲ့ဘုရားမဟုတ်၄နှစ်ဘုန်းကြ
ဒီတော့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 
Di sahut ni, ni resi resi deh.
Janego, Dwabido, Lamido, Bego, Yamadawan, and say the Zayo, Sai, Bido, Nen Lame. Now, Zonjaro, we mandab Jinjabo. They gave a Dinya, Sisi Lane. Good name, Mida, here, you know, the Gajaro. A Miramat named Mida Lua, the Lodi name of Mulo. Then Mida, Miramat, here, and they don't know. Don't know, and they are any name, Mida, and Yanchi Vida. Any Yanego, don't you are, you know. Santa Uriya said, I remember that. The Legu, they got the Kugu, Ted Dian, my Aumi and Elo Sura. Legu long at the Jaina Veloma, David Mopsibu. Legu, they at the Kugu Psilosi and Aumi. That's all, Eddie Santa Uriya said, I remember the Batane Majaro. The David DBC in a hot hearted. No Dane Majaro, 80 Batan in a hot hearted. The 80 Baza, 80 Bara. Go pitch in them ya, a ya alum, busy jin ya chirop. Your Santa Uriya did out in Madadra, chirop mobile and a behemoth walum yahum, all me and I would. That your any leisure she am his red job. That upon you lodging a swear favor. Have been a yard and all? Lama told how much in there. Kind heart of Ponyo Ku. The ordinary ma. Masu de Magono Yet Havare, Daimelo Bobido Sien on the Bonia di Sare Maji Biavame, Gono Divi de Anibido, Dire Anibiamido, no Swabido, don't do Avame. Bonino di Batandi Azra, Bama Turu Sanzane Mo, Bonino Drogon, Egono Dimira Rega, but a matter di Aliva within Lamave. You know, dear, no, but I'm not a dear, leave. Bad at all? Now, I'm here, I'm a deal. No, I'm here, and I'm here, and I 8 at the car, neighbor, and Sura, do Tandy Duca. She did a job, Lugo cannot be her time, eh? It was said the yoke, the long river seed. Not the two up a tank, can they look on at the gajar or this long river hold or away? I'm nominally the seed. The car, any long Google point, you know, you're ever quite like me. Say next day, Suraga. Nan. The yoke, the nan yoke, Naku, where she the point. The blood lured hardly. Nan, you know, yoke. Eddie Nakuma, nan go point. Can I quaggy like and say, God? Can I blow down? Deva, when your neck can I? Now say the day, God. We're in a canda, ninja canda, ninkare canda, leva, I do. A gono, diaga. Nankana leva. I do. Nankana leva, poino divi. Eri nankana leva ha, a doo de piaine psinijar. A doo doo psinijar. The coo yo, do I end the coo psilo meow. It on Leva had Sojavazo. A jong a jo di legu pinijara drua. Pin like door. Devago a jong tala yen. Longwaga a jo. A dudu pinijar. Quello meow. Did a ham of shin, did long ham of shin. Rajon di canna leva ha a dudu pit eh. A dudu pitago pointo. Saga. The Haza da, you know, Kuponia, Luereha, and Isab Yame. The Haza da, you see, and Isabame. The Nankana Leva had a doo pit, Dwejon, the Haza da, you see, Bissio Bamshit, a John Joe. The Van Kanda de Vaga, a John Joe, Kanda Domaga, a Joe. The Ga Kanda Domaga, a John Joe, yeah, Kanda de Vaga, a Joe. A little Bian land, you don't live what led me. Not a guy, Nabaga, a John's way,
Nabaga Jo, can I leave our chair to John? And who quay you like Lucian, John Jo? Quay you and the Long Jay Yard. Tabaga named Lomba are Jesu Bure. Lombaga named Taba are Jesu Bure. Nabaga named Naba are Jesu Bure. Edo Diari Alunga, Lulune Biola ye. A changing of Janla and Jesu Bure. A changing of Janla. A changing of Jan Lango, for you know, Balia in Yaminya, or did you call it? A dot Naza WZ, in Yaminya BZ Chenevo. A dot Ponya Biola, Medi Hago, Pamalu, Yensin Lava, the Bali, or you know, a papa, be the Bali, or Brave Janari, Bari, Lona, and Shonera. The Gero go, then Midari, and it of Pamalu, Yensin Lava. Nankana Leva would be. Di yang nak kena lihat aga, a change a pihak lain Yesus juga ni jare. Tahu diro, tahu poin diro, bermalu biola ye, nak kena lihat rodi. Nak kena lihat di lor lor deh betul. Erah jauh dah bermalu jauh nale doawi, nak kena lihat di. Nak kena lihat ni biro. A changing are Jesu beauty. That's why Danale Dora, Vamado Swain. Nankana Livaro, the changing Jesu beauty. I know Nankana Shinnevo. Era go Ponya Bali Zagane Biome. Bali Zagane Biolano Nankana Liva Digo. Sadaro kanda arubino. Nankana leva dio, sadaro kanda arubino, bali do biolai dawe. Do bali o jima jevene. Bamalo da di kanda leva ha. Changing jesu ju nere, so that diale go gaune ma tele ba. Tele biro era go bali do biova so ye. Sadaro kanda arubino, so nankana leva dio lo twala. Arubi no zura yomoho buzura debe. Rubi zura yo. A zura mohu. Yomoho buzura namo. Sekalongo bjongmya nkali jaro. Dong thare. Nankhanda lo dong ne jarawe namakhanda. Sadaro namakhanda. Dilo dong ne dharai ji dong no jare. So ku arubi no. Namche gondo sadaro lewa gondo khanda. Khanda lo dilo dong ne da. Dilo. Nankhanda lewa go. Sadaro khanda arubi no dilo dong ne de. A changing ojaro inya minya Jesu biu diho besiyo dihali be dongje. Time lo di besiyo ga bahale soye aduru di acaune acuha aduru sejare. Aduru sejare jau dijare ma tahazada. ไม่ใช่ยีน่าสูบิโดอดูรูปเช่นเดอจ้องอันนี้เนี่ยเจ้าสูบอยู่เลยบรมดีฮาลีก็บรมอาบเช่าได้เลยอจ้องดีอจูอาเจ้าสูบอยู่ดีโดนังขันอาลีว่าดีอเช่นเจ้าอเช่นเจ้าเราดีฮาเว่บียงลำเส้นนี่จ้ะเจ้าสูบอยู่ดีเจ้าสูบอยู่เรียกข้ามาคู่ตาฮาซาดาอดูรูปเช่นบิโดเจ้าสูบอยู่เลยด้วยจ้องตาฮาซาดาไม่ใช่น่าไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าเอ็งยามีเงาหัวจริงๆดีนี่ยามาเอ็งยามีเงาลิบจ้องอะไรอยู่ไหมเอ็งยามีเงาเป็นสีน่าเป็นสีโอถ้าลิบจ้องอะไรอยู่ไหมดีรู้ว่าแค่เดี๋ยวเลยพอยโนถ้าแค่เดี๋ยวโลนี่จ้าแล้วถ้าบีบีด่าเรียจีไว้ไอ้นอร์เช่ดว่าไหมฮาริโยไอ้เราพอยโนโยเป็นคู่สี่เลยนั่นใช่เชื่อบ้านั่นใช่เชื่อบ้าว่าพอยโนโดโจนักคู่เรนเนี่ยเบียวจริงเลย เปโลบยอมเลยนั่นใช่ชาวบ้านั่นใช่ชาวบ้าอุดโจบยอมเลยโยมหาบ่าวเนี่ยอุบาระนักคู่เวชีเลย
Tera bau bau, bau ini bau ni dah nene tu bau eh, mah bau nene ubara yo. Airo dulu hal eh, dulu pun ni jarah eh. Ido jauh deh change jat, kure nene belum apa sih rumi aku. Dulu pun jarah, dulu airo dari le dah zat dari eh. Airo di jauh sih bau jarah, di bau hal eh, lewa sih ni le, lewa tu ro deh dah nene dah nene di lo biang nang ro jisub jung nene. Airo aku Sadaro Mahabuddha Inya Minya Jesus Jure Diyale Dong Lai Dao Mahabuddha Le Guru Di Abhyan La Chenje Jesus Jure Dada Dada Dine Dhali O Pali Lo Bjo Lai Dao Bhamma Lo Bhamma Na Le Aung Mahabuddha Chene Bho Gong Sinza Ba Le Guru Mahabuddha Le Guru Siro Abyan lan jesu biyudi, mahabu lewa di abyan lan jesu biyudi. Dhali o na lelai ye, ta bali lo biyolai dawe. Ito bali langwe ba da na le dhara po. Pamahalo na le vidago, bali lo biyo wa so, lo biyo me. Sadara mahabuddha. Nodi che, ubara yo suraga, ubara ya ruban, mi birop shite. Mahabu go mi birop shite. Soro ubara yoga ajuriya dadewe. Ubara mahabho mashiwe ne ubara yoga psilom yao. Psilom yao mahabho di ajao, ubara yoga di ajao. Era jaro ubara yoga ajao, mahabho ga ajao zogiro, abhyana lolom yao. Eiro dhago mahabho go, horen sorai me. Mahabho do di ajao niya. Ubara yodhi ajo. Ubara rubana. Mahabuddha di ubara yodhi jesu yodhi tazada dadine. Bali lere twa lao. Brahma gwa dihaya pshitsen go dho bau ba. Yo pshitsen. Mahabuddha chenjen jesu yodhi sadaro mahabuddha inyaminya. Mahabuddha ne ubara yodhi jesu yodhi. Mahabuddha Ubara Rupana. That Loyen Cholaya Diyalewe. For you know, don't put me dwari. Now the chest is on me. The yoga, for you know, the batama, kunam yone hore. Luya Dhamauta. For you know, the dharaga, Kamazayo, Sedazayo, Uduzayo, Aharazayo. Yau lemyo go di thare. Ito, kyanne hao da thang, po yino di seita za. Seita za za, seita za, seita jom shite, yau. Elo so yin seita di a jom bo, yau di a jo bo. Seita za, du adu babi da di ma goa, jom ne a jo. Ayo, eri seidego, bali lo seido di ajang, seine seidei boleh, sei bayan seidei babar. Sei seidei diaro di ajang, yau sore seidei yau di ajo. Ayo, eri halego polai de. Saita Sirdi Gadehma, Saita Dhamauthana Na Rupa Na. Saita Sirdi Dodi, Saita Sirdi Deyaro Di, Chong Deya. Saita Dhamauthana Na Rupa Na, Saita Jamshita Yodo A. Ito Chong Jo, Dideyane Ito Twalara. Tu Chong Sha Laita, Saita Sirdi. Ito Leje Yadavi. Now the Che. Kamazayopshibong zaraga brahmazo madidhaniya ni sabiro kamazayoga apshide. Hoino di horengo bhyamiro lila ame yopai madidhaniya apshide. Madidhaniya say. Eri madidhaniya say philosophy ye.
kaya, bawa, wudhu sore, kalala yeji kore, yodonze. Kaya dadaga, kaya badara usi vidopshi lare, yobon semyo. Bawa dadaga, bawa yo usi vidopshi lare, yobon semyo. Wudhu dadaga, haria wudhu, usi vidopshi lare, yo semyo. เออดาวโยบองตงเซลุขอไล่ตาไอ้โยบองตงเซลก็เว้กะละลายีจิขอได้ไอ้တော့ไอ้แท้มาวุฒุยุคดีตัวหมี่ยาหยุบผิดเลยสิทธิ์สุรากะวุฒุยุคก็หมี่ยาได้เนาะเป็นซ้อกะระพงมาสรอกดิปฏิตันฤสิทธิ์ดิหริยาวุฒุยุคก็หมี่ยาได้หริยาวุฒุดิยุคดิอาจารย์เตยาปฏิตันฤสิทธิ์ดิอโจ တခါသူတို့နှစ်ယောက်ကသူတို့နှစ်ခုကအပြန်လာမယ်ဟရိယဝတ္ထုကလည်းပဲပဋိသန္ဓေကိုမှီပြီးတော့နေရတယ်ပဋိသန္ဓေစိတ်ကလည်းပဲဟရိယဝတ္ထုကိုမှီပြီးတော့ဖြစ်ရတယ်အဲ့ဒါလေးကိုပါဠိစီထားတယ်ပဋိသန္ဓေအချိန်မှာဒီကြားထဲမှာလာမယ်ပဋိသန္ဓေပဋိသန္ဓေအခါ၌ကိုပါဠိလိုအောက်ကန်ဒိဋ္ဌိနေ Di peritaan ini sehingga wudhu yoga nama rupa sehingga nama wudhu yoga rupa. Awak dengan ini nama rupa inya-minya, tuh biar lanjut jujur. Agung lom so yang ngaji sih deh, dah darab jisih go, hod awo. Nangkanda acinje, sadaro kanda arubino. Mahabhava chenjin sadaro mahabhuda inyaminya. Naraka duro naku dihao jare te laide. Paridhane ne vatu yoga abhyan lan. Abhyan lan wo paramadho te radua. Ito, augandekne nama rupa inyaminya tazadabhisi nabhisiho. Naraka say sirde diyaro di ajao, sirzayo do di ajo. Saita Zirdi Gadhama, Saita Dhamothana Nairubana. Naviroma, Vakuna Mahabho Echenye Bhadwavi, Mahabho Ga Ajao, Ubara Yoga Ajo. Mahabho Da, Ubara Rubana. Golo Ngagu Sire. Eri Ngagu Hore Ekhama, Thusana Lidkua. Di Votu Yoga Ajao, Di nangkandaga ajo. Eri aku acheima, badi tani acheima, dhabhyayi ne apshin, dhaza dhabshin. Degelo badi tani maho yin, nane yoha. Yoga jesu yin, yimshin ne yare. Yoga yimshin ne bima, nanga nao mapshin laare. O maabhi bho yinro miyasi oji. Sakhu oi nyindra miyasi o mibiro apshin yare. Ari mesia yamshin nene, yamshin nene. Tiada nahlewe yamshin nene. Tapi jauh itu, amyaapsi yoga ni jauhnya biro. Nanggo Yesus Yurama, bule zada bisi lo kore. Yodiaga yamshin nene, bule zada. Tapi lo beri dana aje macam tu, turu sana. Hari awal tu nene beri dana ya, tapi ayi nene pin nene. Di ni ada cewa cira, jangan ni apa cium. Yoga nan ajezu yurama amya apshe bodhiya khalo khore. Bodhi dhane bilo chen chane chay bodhiya chay ma. Yoga ajem pshin ne ne bure zada. Bodhi dhane chay ma jaro wotu yo ne nan khanda ha. Dabhyayi ne pshin da zada. Era lego amma tha ne ne nao so chau che thare. Rubino dhamma, so hariyao tude tuku webyora. Yodiyaro di. Arubina dhamma nandhi nandiyago. Arubina dhamma nandhi lo di lo da amma atha lo kore. Dajamu lo duho, kainsi gali noga te laide. Kainsi gali za dcho che. Dahasa dapi si nabi siyo, di cho chin jaro dahasa da durup si jare, jaon joa.
Di beri tanda cahaya untuk orang kencing kali. Kau nak dinari mahu? Awak dah dekat ni, dinari mah? Siapa ni? Kencing kali, nak dah terapi jenah bisio. Tapi cahaya macam mana? Tapi hari ni macam siapa? Nak dah sana. Erak aku di cahaya untuk orang. Tapi jadi nasi cahaya juga, masak halu orang. Erak kau nasi cahaya, bali lor caw cahaya. แต่เมียพี่พ่อยโนดีพ่อเนี่ยกูเป็นยาวาระลุตัวอะไรสวยไม่รู้ดาวกูเชี่ยขันได้ดาวกูเดชามีเมียเลี้ยลาวะเลี้ยลาบีเย่เราโลเล่เชิดอะไรไหมไก่ตัวเบาๆนั่นเชี่ยบาลีเราชอบเชี่ยพี่บุ๊กไก่โซจิไรไหมจ่าเรียกูตาจ่าดาวกูฮอร์เรดเวจาวตาจ่าดาวบิสยอดีโซบิโดโลเล่ขันไอ้บาบาลีเราจีไรเย่ พอยโนเสียก็จีเรอเอาโนเสียอะไรก็ยินจีวะสามยี่นาเนี่ยเป็นเส้นนี่ไหมเส้นนี่ไหมสามยี่นาเนี่ยเป็นเส้นนี่เสียเสียสาวไปหมดเลยบาลีรอมู เสียบาลีรอสุเรียเอาดาทาวิโรดีเนียนแดนสุเรียสาวประธานเป็นยาวาระประธานเนียนแดนสุเรียสาวสามยันนันเนี่ยเป็นเส้นนี่ไหมพอยโนอบัวกองซีนี่เนี่ยยีทาร์เอปิซิอันนี่ดีตาไอปิซิอันนี่ดีตามาดาจัดอับยิซิโอฮอจิเน่ขาดรอดาจัดอับยิซิโอดาลีอบัวกองซีเดทาร์เอ Aku sadaro kanda arubino inyaminya inyaminya nama ni mieli belai de area sedua me aboa dah terapi zina bisione dua seba aku elu mieli baluji dongle baluji kain soji me sadar sah sadar bisiodi เดี๋ยวเรนนอตเขาเรนเนี่ยยาดอยมุลาน้อตเขาส่วนมันสามจีเวนเนี่ยยาดอยมีอาบีเห็นบ่อยโนพิเศษในเรื่องดาวบ่อยโนประมาณเรียบุโซรามยาบาร์เนี่ยมีอาบีโนได้ยานิจารามยาเร่ไอ้รอเอร่าเลยก็เชี่ยขันเลยบ่าหนักกว่ายาบีได้ส่วนเลยดาบีดอระบ่มีอาดีเองเลยเว้ยแต่เลยก็ยาอ่อนลงเลยบ่ายาอ่อนลงไปดอเดียนี่เจเช่ดอมาแต่เลยก็ดีเชียร์มีทารุ่งเชี่ยเจเช่ดอเลยไหม ไอ้รอดีเสียกูจีเรียกมาเสียก็ปุ่นยาเดียกูเรียกเสียวจับยาทาร์เองว่ามันนังคันาลีวาเชนเจนสุราลีวจีบีรอที่นังคันาคุณายกเดินนันนี่พี่นราเสียสิรได้เดี๋ยวพี่นันนังคันาลีวาอะไรนังคันาลีวาเชนเจนอพยานลังเจือจุบจุเรตบอกูนังคันาลีวาเชนเจนลูกยอดทาร์เองเอร่ากูบาลีลูกยอดว่าจวนสัตว์ดาวคันดาอารูบินอพยศดาวเอง อบวานี่ถ้าจะรับไปสีนับไปสีอะไรลาบิดอบ้องเทไรเดไอ้รอสาบพระบ่งเลยเว้ไอ้เดนพัดดาวเลยเว้จูดาวะที่แกรู้ไอ้ที่หามาฟัดได้ดีสาวเนี่ยด้วยบิดอจีวะพอยโนดีสาวจีจีอะไรกันจ้องจูไอ้เดนมาเคลียร์อะไรเสียงสูบยองนี่เลยขาดจ้ารอปูบิดอแค่เดดามิโอเลยกันจ้องเนี่ยจูเคลียร์อะไรเดที่ว่ากันจ้องว่ากันจูไอ้เราจะปูบิดอเชียนด้วย ดอกเกลือกว่าได้ดอกมันเจริญได้ผู้ส่วนดอกที่ถ้าจะดับยี่สิบสองบิดอกที่ปาลีดอกยี่นั่นด้วยดอกจีวะคู่ดีฮาเลียร์เราเลยเลยดอกพอยโนยาดอยมีเนาะ
ยาตัวเองชื่อตัวแม่บ่เนี่ยได้ไปรอจาๆมาตั้วกูช่องแยกเนี่ยอภิชะแกกูได้ท้ายมานี่ประธานกูช่องแยกเนี่ยตัวช่องแยกเฉยไม่อยากรู้สรเอาอติญญ์ยาตรงกูยาตะเหมียเลยฉะตั้วมาสรุปอะไรช่องแยกเนี่ยดาอภิชะลาแกเลยไก่ท่ารอคู่ยุคนั้นนี่ผิดตัวบ่ถ้าจะดาดิผิดตัวบ่ตัวบ่บีไอ้นี่หาโกบ่งนี่โนเปญญาวาระอันนี้เนี่ยอเจ่แช่แม่ ဘုန်းကြီးတို့ပညာဝါရဆိုတာကဒီခုနကတည်းကအကျဉ်းချုပ်ကိုပြန်ပြီးတော့ကုသိုလ်အကုသိုလ်အပြာကတရေလို့၃ချက်နဲ့ခွဲခွဲသွားတာကုသလတိတ်အနေနဲ့အဲ့တော့ဒီမာတိကာမကုသလတိတ်ဝေရဏတိတ်စသည်ဖြင့်တိတ်ပေါင်း၂၂တိတ်ရှိတယ်၂၂တိတ်ဆိုတော့ပရမဇုန်တိတ်ကတိကကိုတိတ်လို့ခေါ်တယ်၃ပုတ်၃ပုတ်တွဲတွဲသွားတာ ခုနကပရမတ္ထတရားတွေကိုသုံးပုံပုံလိုက်ရင်အကုန်လုံးဂုံသွားတယ်ကုသိုလ်ကတဘုံအကုသိုလ်ကတဘုံအပြာကတကတဘုံအပြာကတဆိုတာကဝိပ္ပနဲ့ကရိယာကိုအပြာကတခေါ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီဟာကိုသိပြီးသားလေးကိုကုသိုလ်အကုသိုလ်ခွဲရမယ်အဲ့တော့ခွန်ကြီးတို့နံခန္ဓာ၄ပါးကိုကုသိုလ်ခွဲလိုက်မယ်ကုသိုလ်ဘာကိုဒီထဲမှာဘယ်လောက်ပါနေလဲ กุโดนเนสัตตะคุกุโดนเนสัตตะคุไอ้กุโดนเนสัตตะคุมา42บ่มาหลอกရှင်มะแลต้องเซนเนี่ยชิคูอ่าเดชาเนี่ยเปลี่ยนเล่ละจองบ่เนี่ยตีนโจไม่เล่ละจาบีแล้วจองดีเสรีตึกရှင်นี่ไม่เมนี่แหละย้ายๆไปรอตะกาเลยเปล่าเนี่ยอ่ะ အဲ့တော့ဒီနံခန္ဓာ၄ပါးဆိုတဲ့စိတ်စေတသိက်ထဲမှာကုသိုလ်စိတ်၂၀တခုရှိတယ်သူနဲ့ရှင်ပြီးတော့ဖြစ်တဲ့စေတသိက်က၃၀နဲ့ရှိခုရှိတယ်အဲ့တော့ဒီ၂၀တခုတွေကတစ်ခုပဲဖြစ်ဖြစ်အကုန်လုံးကကုသိုလ်လို့ခေါ်တာပဲ၂၀တခုလုံးပဲဖြစ်ဖြစ်တစ်ပါးနှစ်ပါးသုံးပါးစသည်အကုန်လုံးကုသိုလ်ခေါ်မယ်ဒီလူစေတသိက်ဆိုတာသူ့ကြည့်ပဲတတ်တတ်တွက်ရင်ကုသိုလ်မှအကုသိုလ်မှအပြာက
ကုသိုလ်တရားလို့ပဲခေါ်မယ်ဒါတွေကိုကုသိုလ်တရားကုသလဓမ္မဒီလိုခေါ်မယ်နောက်တစ်ခါအကုသိုလ်အကုသိုလ်စိတ်က 28 ဗျာကဒတရားဗျာကဒသရဝိပ္ပန္နကရိယာကိုဗျာကဒခေါ်တယ်ဗျာကဒအဲ့တော့ဝိပ္ပစိတ်ပေါင်းဒီထဲမှာဘယ်လောက်ရှိမလဲမပြန်ပြီးတော့သင်ချောပြန်ပြီးတော့ကြည့်ရမယ်အဘုန်းကြီးမေ့နေတာဝိပ္ပစိတ်36ဆိုဟိုနှုတ်ထဲကမတိုးဝိပ္ပစိတ်ဆက်တင်တာဘုန်းကြီးတို့ကျွန်တော်ဝိပ္ပစိတ်ဆက်တင်တာဆိုတာတက်တက်နေတယ်နှုတ်ကတိုးနေတယ်ဆက်တင်တာ36ကရိယာစိတ် 20ဘုန်းကြီးတို့ဘုရင်ကြတော့ကရိယာစိတ်ဝိတ္တစေတသိက်ပေါင်းဒါဘယ်လောက်ကြည့်မလဲစေတသိက်ဝိပ္ပကရိယာနဲ့ရှင်နိုင်သောစေတသိက်အများဆုံးကိုသွားကြည့်လိုက်ရတယ်အများဆုံးဟာဝိပ္ပထဲမှာဆိုရင်
ลอกุตตระวิภัตก็อะมยาซงมั้ยลอกุตตระวิภัตมา36ชาวบาชินะมุล่ะหอกะ36ชาวละ36ชาวละ36บาวเลยตรวิริติอปมัญญามันชินมุดออัญญาตมะเสรตัยก็36กูก็ออกอนุชินมั้ยนอกะโลภนะเสรตัยก็25กูเด้ก็วิริติมะชินได้มุบาวเลยวิริติสรากะ ตระวาปัญญาโกเอ็งดุสยาโกอาหุมอยู่เลยลกุตตระสิทธิ์สรานิพพานอาหุมอยู่เลยอาหุมเจ้ไม่ดูไม่ชินได้ดังจองไอ้วิริติจินทาได้เสรตัย36ชาวกูชินเลยดังนั้นโลดีโหเรมาวิริติได้เลยอปมัญญาเปล่าล่ะอปมัญญาอปมัญญา36กูไม่ชินได้มุ ဒါမှမဟုတ်ဒီကရိယာစိတ်ထဲမှာအပမညာရှင်နေတယ်ကရိယာစိတ်ဆိုတာကမဟာကရိယာစိတ်ဆိုဦးမှာယဟန္တာတို့ရဲ့ကရိယာစိတ်ယဟန္တာကတဏှာနဲ့ကျင်နာတဲ့စိတ်ရှိတာပေါ့ကျင်နာတဲ့စိတ်ရှိရင်မေတ္တာအဲကရုဏာနဲ့မုရိဒာအဲဒါကြောင့်ဒီမှာလည်းပဲ36ဖြစ်လိုက်မယ်အကုန်လုံးပေါင်းလိုက်လို့ရှင် ဝိဘေစေ36ခုကရိယာစိတ်20ခုပေါင်းပြီးတော့ကြည်လိုက်ရင်စေတသိက်ပေါင်း36ခုရှိလိမ့်မယ်အညာသမတ်စေတသိက်က36ခုသောပနာစေတသိက်က25ခုအကုန်လုံး36အဲ့ဒါတွေကဒါနန္တရားအနေထွက်လာကုသိုလ်အကုသိုလ်အပြာကတာထွက်လာနောက်တစ်ခါခုနကတော့ငါနာရယ်ရုပ်ရယ် ไอ้တော့ยุคဆိုတာဟာကုသိုလ်လားအကုသိုလ်လားအပြာကတာလားအပြာကတာဒီထဲမှာဝင်သွားတယ်ဒါပဲဒီတော့နန္တရားတွေယုတ်တရားတွေကိုကုသိုလ်အကုသိုလ်အပြာကတာခွဲပါဆိုရင်ကုသိုလ်29 စေတသိက်36ခုကိုကုသိုလ်တရားသို့မဟုတ်ကုသလဓမ္မ ပါဠိလိုဒီလိုကုသလဓမ္မလို့ခေါ်မယ်အာကုသိုလ်စိတ်29နဲ့သူ့မှာရှင်တဲ့စေတသိက်29ခုကိုအာကုသလဓမ္မလို့ဒီလိုခေါ်မယ်ဝိဘေကရိယာစေတသိက်ယုတ်တွေကိုအဗျာကတဓမ္မလို့ခေါ်မယ်အဲ့တော့အဗျာကတဓမ္မမှာတကယ်လို့ဝိဘေကရိယာနှစ်ခုခွဲပါဆိုရင်ဝိပါကအဗျာကတကရိယာအဗျာကတဝိဘေအဗျာကတကရိယာအဗျာကတ အဲ့လိုလိုခွဲသွားတယ်ဒါအကုန်လုံးနားလည်ပြီးသားတွေကြည့်ပဲနားလည်ပြီးသားဆိုတော့ခုနကတုန်းကဒီကုသိုလ်26ခုစေတသိက်36ခုဟာတကယ်လို့ခန္ဓာအနေနဲ့ပြောရင်ဘယ်နှပါးရှိမလဲဒါစာဟုတ်ပြန်သင်ရတာတို့အကုန်လုံးတတိယဆင့်ရောက်သွားတော့ပထမဆင့်ဟာတွေမေ့သွားပြီ ဒါဗြဟ္မဇင်ဟာတွေဘုန်းကြီးတို့ပဋ္ဌာန်းပဋ္ဌာန်းလို့ပြောနေတာတကယ်ကြတော့ဗြဟ္မဇင်ကိုပြန်ပြောနေရတာခန္ဓာဆို၄ပါးပဲမို့လားစိတ်ကခန္ဓာတစ်ပါးစေတသိက်ကခန္ဓာ၃ပါးအဲ့တော့၄ပါးနောက်တစ်ခါဒီအကုသဝါလည်းပဲခန္ဓာ၄ပါးအဗျာကတတရားလည်းပဲခန္ဓာ၄ပါးယုံနဲ့ထည့်လိုက်ဒီကြတော့ခန္ဓာ၅ပါးစုံသွားတာပေါ့ အဲ့လိုဆုံးသွားတော့အဲ့ဒီခန္ဓာ၄ပါးကိုခုနလိုအကြောင်းကြိုခွဲယူလိုက်တစ်ပါးကအကြောင်း၃ပါးကအကျိုး၃ပါးကအကြောင်းတစ်ပါးကအကျိုးနှစ်ပါးကအကြောင်းတစ်ပါးကအကျိုးအဲ့လိုဖြစ်နေကြတာဟုတ်လားတော့ကုသိုလ်ခန္ဓာတစ်ပါးဒီခန္ဓာ၃ပါးအားခြေစုပ်ပြုသည် ၃ပါးဒီတစ်ပါးအားခြေစုပ်ပြုသည်ဒီဟာလေးပဲခုနကတော့အကျဉ်းတော့ငါစက်တာတော့ခန္ဓာအရူပီနောဆိုပြီးတော့ခန္ဓာတွေကိုကုသိုလ်ခန္ဓာအကုသိုလ်ခန္ဓာအပြာကတခန္ဓာလို့မခွဲဘူးခုကြတော့အဲ့ဒါကိုခွဲပလိုက်တာဒီတော့ဒီဟာလည်းပဲကုသိုလ်ပဲဒါလည်းပဲကုသိုလ်ပဲတော့ကုသိုလ်ဓမ္မသည်ကုသိုလ်ဓမ္မအားခြေစုပ်ပြုသလားပညာပညာဆိုတာအမေး ကုသလောဓမ္မောကုသလတ္တဓမ္မတ
Dahazada bisina bisio. Kudo dama di kudo dama a, dahazada a chowne, a duru shibiro, jesu budala, lumelida, the bali roma, nechen neche lalime. Paramazo eriago, widi bali loco, diniabi binya bali, kupinyawara binyawara nekona, paramazo megone bali. Diale di apshele o manjitare. Kudo kanda levaro di abyan lan chenye jesu bunejare. Soro dalego, a chenye zoraha, a jechele de kajro, dabaga a jong, domaga a jo. Domaga a jong, dabaga a jo, nabaga a jong, nabaga a jo. Dalego bionina. Edo, di halego miembiro, apsheo miembiro, megon toda. Kudo dama di, kudo dama a, Tahazada aduru psebiro, Jesu biudala. Kudala demo, kudala da demada, tahazada bisi na bisio da megon. Megon drop psi like that. Kudala ego candle. Dinari ma kudole. Da diga ego candle. Doma di ajudro, deinan canana. The God, no maga a jong, the yaw canda. The baga a jew, egada canda da. Now, nabaga a jong, dwe canda. Nabaga a jew, dwinan canda na. Kadane, nambaran lo corre. Ego, the yaw, dwe canda, the gadalo corre, do a beetle in the beetle. The vado canda di. No mado canda do di.